Dongmukak pen National Highway akungri hem langkanglo pen rat kesung kephonang. Monit atum kenangji ason pulote me lang henlo sitame monit atum kacherepon nangji ta me pen lang henlo. Ilitum kacherepon vek nangji lahenlo, isi pudamlote kecho nangji ta limit keklem kedampon nangji ta isi limit nangji. Tangmipo achiklo niphai thomkep lakha krephli Korkanthi constituency lapen Mahamaya constituency kaparlo National Highway ari non adihu arve kejang pardon ron joni nini chimit mepin pen ajok lang kethe pen ahem langkanglo pen kesung chechak nang. Lasonsi arve kethe pen ajok Korkanthi aro alang kangbak pen ajok Rongtovar school hem anta lang inglum ponlaplo. Non amat lang kanglum pon adim lakha krephli Korkanthi constituency arlo Phongbirik ahavar, Durkiling arong, Samtaro arong, Gobin Rongpi arong lapen Mahamaya constituency kaparlo Tepong Rongpi arong lahai adim anke lang inglum pon, tovar hem anta lang inglum pon-etlo. Alanglitum ahem ahormu kedo-an sok sang pen chenglok vo bi phak anta lang kepon pi-et pen kanahok dun sitame dolo, athe alanglitum anung aningve ajo alanglitum ahem ahormu kedo-an sok sang pen chenglok vo bi phak anta lang kepon pi-et pen kanahok dun sitame dolo, athe alanglitum aningve kechoji kejunji sok sang pen pe ri an tame lang kanglum-et pen palang bilaplo, kedo kedam kacheleng atovar anta akesung thetan pen chechak manang. Lasi laso aphuthak alanglitum pen kachiningri pon ke Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding do-an pen chenglok EM, CEM atum aphan tame kerap kachohang pon lapen Disaster Management Committee atum aphan tame non amat alanglitum aphan prapjin pen adim aklong kahumri damji aphan tame chiningri pon lapen prapjin pen nangrap pon vek tha pusi chiningrilo. Lapen laso along non amat ke lang kanglum dun pen kesung kepho dun ahemtun atum amen lake Korkanthi constituency Phongbirik ahavar, Durkiling arong amekar Mirlong Killing lapen Samtaro arong amekar Thengtom Ingti atum ahin lang kanglum pi-et pen kedo kethak athai kavepin pen alanglitum pen nangrap pon vek tha pusi chiningri ponlo. Kethe keding atum aphan chiningri ponlo. Dongmukak pen Rensing Killing report, North East Pei News. Patumi ke sonse bo? Tumi sonse. Oh. Toda adap pen. Toda arve pen odi? Toda arve pen. Oh. Toda arve janglo. Oh. Toda pen theli, mat the bom, the bom, no ma the tan yo. Lake chela dali lo bo? Lake chela dali lo. Inglum elo di? Oh. Oh. Chok. 11 baji along. Ponglang na ho. Kethe, na, kethe ilitum aphan pilo chiningri ke? Ha? Ili hem lang inglum inglaplo. Kethe ilitum aphan pilo chiningri ke? Nangrap tha pu di pu ma mate kosonlo? Nangrap ik tha nelitum aphan hem lang inglum laplo. Korkanthi ke, Korkanthi constituency bo? Malo dak ke, ye malo. Raju Tisso bo? To tangte nanglitum pini ladak lang kethe kevang pen, ane hem kopipi ahormu lo kanahok dun ke? Kanahok ante dopiklo sir. Ladak hem hum along pen ke. Kanahok aisi lo. Lipu dada chola the hem arlo si laiba ma don don hem arlo si. Sok ta bikin lo. Lapen bo ta dun-et lo. Lang along. Longhong ta jon dunji lo. Sok, tiri. Sok ko-an mon lo dei? Sok la kono 20 bag ni, 25 bag ni lang kon ta lang si. Phasang ko adap bang ko bang eh. Nelitum ta lanthi o iji bon pulo amat ta pusi. Ai step step bonai si apu pasar ning lo angsong di lo. Ang pa dia tiong nang pat ong, tiong nang pat ong amat tiang dia di lo. Dadak. Oke. Rong asor si, nelitum hang nam si rong asor si. Osomar atum dak vangsi nangrapdunsi sok an ke nangbudun-etlo. Lapen ke la photo ta ne lang an inut asi chivan longrong. Ke nahokdun ke kopi pilo non amat ke? Non amat ke sok ta nahoklo, auto ta nahoklo, anpar ke vo, hak, lahai ta nahok-etlo, iri, pare document ta nahok-etlo. Te dak armari an tinglum-et ma he. Laso constituency ke pilo ho, Korkanthi ma? Korkanthi. Oh, dak komatlo, kiba ke, EM ke matlo? Dak EM mane ke la Sir Raju Tisso. Te nanglitum la kethe keding atum aphan kopilo kerap kechohang ke? Lalo, kethe keding la sir atum anta asap o ladak nelitum kesung along, kesung keboi along asap o nangrapte pusi nelitum ta choningri-lo lapen ke kenahok ahormu do athe documents ta heno-et si onglo bon, athe file bil masi langni. Te nang non amat sok sitame lang aiselo, sang anta lang aiselo. Te nanglitum kenahok tang ahormu kadokave ko-anlo kilo kenahok aphai ke? Aphai ke penang an dolo yo. 20-30 hajar. Anta susi ji. Athe auto ta penang kedamji pu ke lata. Angjin masi sitep pu lata. Lakh isi amoi kedampo hedi. An bak kedopo. Te nanglitum la prapjin pen la kethe keding atum aphan kosonlo kachiningri ke? La kethe keding atum aphan ke, kedo athai ta avepinlo, lasi kethe keding atum aphan chiningri ke lapulo. La kejen pini pina bang bo. Bang pen. Nelitum aphan nangrapte, nelitum ta Karbi Anglong. Arong ke, nangli men ke kosonlo? Neli men ke Ingkong Ingti, lapen neli rong ke dak Dokmoka Samtaro rong. Oh.